hombre que perdió su hogar por el orgullo. En un pequeño pueblo al sur de los Estados Unidos, donde los caminos eran de tierra rojiza, los campos olían a algodón seco y las tardes traían un silencio que parecía rezar, vivía don Casiano Walker. Era un hombre fuerte, de manos duras por el trabajo y espalda acostumbrada al sol. Tenía fama de trabajador, sí, pero también de llevar un defecto que todos en el pueblo conocían mejor que él mismo. Su orgullo era más grande que cualquier granero de la región. Casiano no aceptaba consejos ni aunque vinieran del pastor del pueblo. Le molestaba recibir ayuda y nunca pedía nada, aunque el mundo se le estuviera cayendo encima. Un hombre debe poder solo, decía cada vez que alguien intentaba tenderle una mano. Nadie discutía eso, pero todos sabían que su frase preferida era más una cadena que una fuerza. Un verano especialmente duro, una sequía interminable cayó sobre toda la región. El río se volvió un hilo cansado. Los pozos bajaron más de lo normal, y la tierra comenzó a abrirse en grietas largas y profundas, como heridas que no sanaban. Los cultivos se secaron uno tras otro. El maíz se marchitó antes de madurar. Las hojas del algodón cayeron como ceniza, y hasta los árboles más viejos parecían pedir clemencia. Los vecinos del pueblo, viejos conocidos que siempre se ayudaban entre sí, se organizaron para sobrevivir. Iban de casa en casa compartiendo agua, racionando alimentos, cuidando ganado ajeno cuando hacía falta. Todos colaboraban, todos, menos don Casiano. Cada vez que alguien llegaba con un balde de agua o una bolsa de maíz, él respondía con esa dureza que ya se había vuelto costumbre. No necesito caridad de nadie. Yo me las arreglo solo. La gente suspiraba, dejaba el gesto amable en el aire y se marchaba sin insistir. Nadie quería discutir con un hombre tan terco. Pero al pasar frente a su rancho, todos veían cómo su campo se iba quedando sin vida. El viento movía la tierra como si fuera polvo de hueso. Y los animales, cada día más flacos, buscaban agua donde ya no quedaba nada. A medida que los días se volvían más secos, la desgracia comenzó a tomar forma. Las gallinas dejaron de poner, las vacas mugían débilmente antes de caer exhaustas, y una mañana, el viejo caballo que había acompañado a Casiano por años no se levantó más. Su esposa, Meribeth, una mujer paciente y de fe profunda, empezó a llorar por las noches. Los pequeños, Jacob y Rosie, preguntaban por qué ya no había pan caliente como antes. Él respondía con un silencio áspero, incapaz de admitir que no podía más. Cuando los vecinos insistieron una vez más en brindarle ayuda, Casiano levantó el mentón con una mezcla de rabia y vergüenza. Prefiero perderlo todo antes que quedar como un necesitado. Y el destino, que siempre escucha, tomó esa frase demasiado en serio. Poco después llegó al pueblo una camioneta gris del Banco del Condado. Los hombres bajaron con sombreros anchos, carpetas bajo el brazo y miradas cansadas de hacer aquel tipo de trabajo demasiadas veces. Le avisaron que había acumulado demasiadas deudas, que los pagos atrasados ya no podían esperar. Meribeth se aferró al vestido, pálida, tratando de suplicar, pero Casiano habló antes que ella. Yo pagaré. No necesito favores. Pero ya era demasiado tarde. Los hombres del banco entraron a la propiedad y comenzaron a anotar cada estructura: la casa, la parcela, el establo, el corral. Todo quedaba embargado. Todo. Casiano quedó inmóvil, como si lo hubieran clavado al piso. Su respiración se volvió pesada cuando vio cómo se llevaban las herramientas que había usado desde joven, las tablas que él mismo había clavado en la fachada del granero,
los sacos vacíos que alguna vez se llenaron de cosecha. Su esposa, cansada de rogarle durante meses que aceptara ayuda, tomó a los niños de la mano. No gritó, no insultó. Solo dijo con una voz rota que él nunca olvidaría: «Casiano, ya no puedo seguir viendo cómo nos hundes por tu orgullo». Y se fue. Caminó por el camino de tierra sin mirar atrás, mientras los niños, confundidos, volteaban para ver a su padre sentado sobre una piedra, como un tronco seco que había perdido todas sus raíces. El pueblo lo miraba desde lejos, pero no con burla. Había tristeza en sus ojos. Todos sabían que el orgullo, cuando se convierte en un muro demasiado alto, termina encerrando al que lo construye. Cuando terminaron de vaciar la propiedad, Casiano se quedó solo, mirando el polvo que levantaban los camiones al alejarse. Todo lo que había construido con años de trabajo se había ido en una tarde. Pero la verdad era otra. Lo había perdido mucho antes, desde el día en que puso su orgullo por encima de su familia. Esa noche durmió al aire libre, con la espalda contra la tierra seca. Mientras el viento movía los restos de hojas secas, una verdad amarga comenzó a pesarle en el pecho. No perdí mi hogar por pobreza. Lo perdí por no saber decir: necesito ayuda. Las semanas siguientes, trabajó como jornalero en lo que podía. Cargó sacos de harina en la tienda del pueblo. Cortó leña para los vecinos y reparó cercas ajenas. Cada día su orgullo se hacía más pequeño y su corazón, aunque herido, un poco más humilde. Y así, poco a poco, aprendió a agradecer incluso lo más pequeño: un vaso de agua ofrecido sin pedirlo, una sombra para descansar al mediodía, un trozo de pan compartido por alguien que antes él habría rechazado. La vida lo había golpeado con fuerza, sí, pero también le había dado la lección más valiosa que un hombre puede aprender. El que se cree demasiado grande para recibir, tarde o temprano se queda sin nada que dar.